Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 11, Farm Animals. Poule, poule. Coq, coq. Cordenne, cordenne. Zoie, zoie. Canard, canard. Bœuf, bœuf. Petit bœuf, petit bœuf. Taureau, taureau. Mouton, mouton. Femelle mouton, femelle mouton. Petit mouton, petit mouton. Cabrit, cabrit. Cochon, cochon. Cheval, cheval. Femelle cheval, femelle cheval. Milette, milette. Bourrique, bourrique. Thank you for watching. Visit our website for more on animals.